Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin melakukan penapakan cap tanda tera atau CTT gasan sabarataan alat timbangan, takar wan ukur di Aula Kayuh Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 26 Maret 2025. Kegiatan ini dihadiri pelaku usaha pasar tradisional, pasar modern, serta SPBU wan usaha lainnya. Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin melaksanakan penapakan cap tanda tera atau CTT gasan sabarataan alat timbangan, takar wan ukur di Aula Kayuh Baimbai Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 26 Maret 2025. Kegiatan ini dihadiri pelaku usaha pasar tradisional, pasar modern, serta SPBU wan usaha lainnya. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman wayah ditakoni Prima TV memadahakan, Kementerian Perdagangan telah menetapkan Banjarmasin sebagai daerah tertib ukur sejak tahun 2022, serta menetapkan puluhan pasar tradisional tertib ukur wan pasar tradisional pandu dinyatakan bersertifikat SNI di tahun 2024. Ihsan Budiman berharap dinas terkait bisa terus mempertahankan berbagai penghargaan yang telah diraih, di antaranya harus rutin melaksanakan tera-tera ulang saban tahunnya, serta melakukan pengawasan intensif di pasar-pasar untuk memastikan sabarataan pasar di Banjarmasin telah dilakukan tera-tera ulang. Ya, dengan adanya, apa namanya, predikat sebagai kota tertib ukur, artinya kita harus mempertahankan dengan predikat itu. Di mana, apa namanya, salah satu ini proses peneraan, tera ulang itu harus kita lakukan secara berkelanjutan. Jadi setiap tahun kita lanjutkan, kita lakukan. Kemudian seluruh pedagang, seluruh pelaku usaha yang mempergunakan alat ukur itu dipastikan juga telah tertera ulang atau tertera. Ini yang, apa namanya, yang saya maksud mempertahankan kota tertib ukur ini, tertib ukur ya seperti itu. Pengawas Balai Standarisasi Metrologi Legal Regional 3 Kalimantan Budi Setiawan memadahakan pelaksanaan tera-tera ulang di Banjarmasin sudah berjalan baik sejak tahun 2017 lalu, sehingga menjadikan Banjarmasin sebagai kota tertib ukur oleh Kementerian Perdagangan. Nah, kalau tera-tera ulang sesuai dengan Undang-Undang 23 2014 itu tera-tera ulang Biro Pelayanan Kemetrologian dan Pengawasan Kemetrologian itu dilaksanakan oleh pihak kabupaten kota ini. Jadi sementara ini sejak tahun 2017 kita dilaksanakan tera-tera ulang khususnya pasar, kemudian SPBU sampai dengan 2024 ini sudah dilaksanakan juga kegiatan pelayanan tera-tera ulang untuk perusahaan-perusahaan ekspedisi, dan terakhir itu di BSI untuk pelayanan Gadai Mas. Dan harapannya untuk Kota Banjarmasin sendiri dapat mempertahankan predikat daerah tertib ukur, insya Allah. Oh ya, sejauh ini untuk Banjarmasin sendiri udah sangat bagus untuk pelayanan tera-tera ulangnya, bukan hanya di pelayanan saja, tapi juga kegiatan pengawasan metrologinya sudah juga berjalan secara rutin, baik untuk pengawasan di SPBU maupun di pasar tradisional.